Festival asigi brand ambassador Soma Laishram na mahusagi fazaba mafam kaya laiba stat asida festival ama tawduna malemgi miyam da khangan basi yamna fai malemgi miyam na sungasigi masak khangba haurakli amade mafam asida lakpa so hore maramaduna Manipur lengang na sinu na pangthong liba Sangai festival stat asigi miyam na Achouba Kanaba ama Piba Ngamlagani haike aduga Manipur gi Meeyam na su khoi gi Sangai festival den Hawaii di mafam am khata toroga rush toroga changbagi problem then tickets gi problem Meeyam nei buda hudi mafam Meeyam ma dagi lab na leiba khudong cha da ba khoi phal haigala khudong cha da sing su lab pa mafam district makhal makhal Meeyam tore chingi chinau sing is Meeyam tore khoi su makhel da then Churchampur side da bihan Meeyam leidana ko sigom da su tawe aduna celebrating Sangai festival each and corner of Manipur is a very huge and a great thing for people of Manipur and also Sangai se hen hen na chakoi pasu porakani the government na the tourism initiatives so hen hen na lobi bani na yam na phaba khang ngai